I evo to je taj čuveni Panta. Ima ga, ima ga! Nema ga, menjamo! Nemoj, neka do Novu godinu i poslije će ga menjamo. Kako, u šetnju malo? U šetnju malo po vodicu, inače. Pa ako te i da pećinu tu da namiri malo ima, čitija, sve pomako. Pa činom da saberem po kontejneri ti. U samousluga saberem leb, imam 30-40 kućetija, ne može, mora da je dobro. Pa koliko goluba, pa koliko mačija. Neće li uvija da napada? Ne, to je tu i selo. To je selo. Ranimo ga be, i gdje će da nema šanse da... Biciklisti ne napada, ne? Ne. Dobro, to je važno. I komu ime ako se... Ne, pojme, to je i selo to tu, ali zna da tu idem, ranim ga i da demu je malo pre dobil koščinu i on za to sad obikali. Da, sad te prati. I će ga jebamo nekako da... Samo napred, nema nazad. Metar napred, dva ozad. To je to. Pa ne možeš kako, ajde. Nema bilo više da su poludeli u državu. Nema ve da su poludeli ljudi, vi mora shvatiti. Ovi pojedini su plaćeni da to prave. Da. I kako sa? Oni su plaćeni to da rade. I oni zato teka, nego je problem tu je što ja o politiku mnogo mi go. I meni isto. Politiku se ne bavim, ali samo da ti kažem da... Imamo drugi neprijatelj. Da greška je prvo u državu. Što? Zaštitili ste decata i pojedini još narod. Sad decata koriste tuja dobrotu. To što su sad napravili, to ne od juče, to je semka vrljena još pred 30-40 godine. To je to. Još pred 30-40 godine. I ranije. Ali... Dobro, neka uzmi 30-40 godine neka bude. Sad je tek počelo da nika, ali ovo je zagrevanje. Da, zagrevanje, početak. Će vidiš ko ima da bude. Će dojve, kako je baga... 100% pravo čovjek, 100%. Ma tek ima da bude veselo. Nego jebi ga, treba da se izdrži. Samo oprema. Treba da se izdrži to sve. Ali kako da izdržiš? S kim si taki si? Tako je. Gledaj, izmešalo se da se ne zna ni muško, ni žensko, ni nikakav... Pa rade na tome planski. Kako be da ne... Drobeno pa muljeno. Pa muljeno, pa na kockice. Pa na kockice. Ajde, pozdrav. Pozdrav, svako dobro. Kaži kakav intervju, brat, da? Kako radi, znaješ.